សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបរចនា cover music ឬក៏ធ្វើអីផ្សេងរូបអីក៏បានដែរតែនៅក្នុង example ខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងនិយាយពីវាតោះយើងចាប់ដើមមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមមកធ្វើអា cover ចម្រៀងហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាមានភាពស្អាតទី1យើងត្រូវដឹងថាយើងធ្វើពីអីគេយើងធ្វើយកទៅដាក់អីគេហើយខ្នាតបានអញ្ចឹងពេលដែលយើងធ្វើតាមខ្នាតឲ្យត្រឹមត្រូវគឺយើងធ្វើទៅមកសមតែម្ដងអូខេតោះឥឡូវខ្ញុំធ្វើនៅក្នុង YouTube ហើយខ្ញុំនឹងយកទំហំ1080 HD អញ្ចឹងយើងមើលនៅកន្លែងណាយើងចូលមកក្នុង YouTube មកអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលនៅកន្លែង HD នេះឃើញវាមាន1080 720អញ្ចឹងដល់អូតូអញ្ចឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅចូលនៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំហើយ complete ចុច sub channel ខ្ញុំផងហើយឧទាហរណ៍ឯហ្នឹងគឺខ្ញុំយកបងប្រុសឈុនសវណ្ណរាជហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំនៅឧទាហរណ៍តើតើនឹងធ្វើ cover ជំនាញរបស់គាត់ហើយខ្ញុំនឹងធ្វើលើទំហំ1080អូខេ HD 1080អញ្ចឹងយើងចូលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលនៅកន្លែងនេះនៅកន្លែង file នេះ new មកនៅទាំងអាចមើលខ្នាតបានអញ្ចឹងខ្នាតវាគឺ1080pixel HD នេះវាខ្នាតរបស់វាគឺ1920 x នឹង18 720 វាស្មើនឹង128 x នឹង720អូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលកន្លែងហ្នឹងទៅហើយនឹងឯអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច complete រៀនបន្ថែមពីកន្លែងហ្នឹងផងហើយនឹងមួយទៀតនឹងអាស្រ័យលើអ្នកទាំងអស់គ្នាដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ធ្វើលើអីផ្សេងហើយនេះគ្រាន់ជាឧទាហរណ៍របស់ខ្ញុំទេអូខេតោះឥឡូវយើងចាប់ដើមខ្ញុំចង់បានរូបគាត់លោកគាត់ហើយខ្ញុំក៏ search នៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតរបៀបនេះហើយខ្ញុំក៏ sell មកហើយខ្ញុំក៏បានរកគាត់អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលនៅក្នុង Google ដាក់ channel rate photo អញ្ចឹងដាក់លើ iMac អូខេពាក្យ iMac នេះរូបភាពនេះហ្នឹងនឹងឃើញរូបច្រើនរបស់គាត់គាត់ញញឹមស្អាតមែនតើនឹងអញ្ចឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំបានរកគាត់មកហើយខ្ញុំ sell លើ desktop របស់ខ្ញុំលើខ្ញុំទាញយកមកដាក់នៅក្នុង Adobe Photoshop តោះយើងចាប់ដើមធ្វើការងារដំបូងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវ comment ជេឬក៏ control ជេមក copy របស់គាត់មួយហើយយើងដោះភ្នែកលោកស៊ីននេះដោយសារខ្ញុំខ្ជិលពេលខ្ញុំធ្វើខអីហើយយើងដាក់ iMac ទៅពេលខ្ញុំធ្វើខអីខ្ញុំមានលោកស៊ីននៅនឹងហើយវានិយាយលោកស៊ីននៅនឹងយើងស្រួលខ្ជិលទាញមកម្ដងទៀតហើយយើងធ្វើការងារលើរូបយើង copy មកមក comment ជេឬក៏ control ជេយើងបានរូបនឹងមកអូខេតើឥឡូវបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងផាតមានពីរជំរើសបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចផ្ដាច់ផាតមានច្រើនជំរើសផ្ដាច់ background តែឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ជាមួយនឹងផាតមួយសិនអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំផាតខ្ញុំត្រូវផាតទៅគាត់ផាតនោះប្រើ pen tool នេះ p នេះឥឡូវគេហ្នឹងឲ្យផាតមកអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរៀនបន្ថែមពីវាទៀតខ្ញុំផាតអញ្ចឹងយើងអាចផាតយក2 pixel ក៏បានស្មើក៏បានអាស្រ័យលើអ្នកទាំងអស់គ្នាស្មើ pixel នេះឃើញចុងហ្នឹង1 pixel 2 pixel ហ្នឹងខ្ញុំ zoom វាឃើញនេះអត់ឃើញអញ្ចឹងតើយើងផាតចូលមកក្នុងបន្តិចដើម្បីកុំឲ្យជាប់ background សតែយើងមានជំរើសច្រើនក្នុងការបដាច់តែឧទាហរណ៍របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំផាតឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលសិនអញ្ចឹងតើឡើយខ្ញុំផាតខ្ញុំផាតសាររបៀបនេះខ្ញុំផាតកុំឲ្យជាប់បើអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះច្រើនជាងនោះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើវិធីផ្សេងក៏បានអូខេចិត្តចាប់ហើយនឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំពេចជួយ subscribe ខ្ញុំផងព្រោះអីខ្ញុំនឹងមានវីដេអូថ្មីថ្មីរហូតយ៉ាខ្ញុំព្យាយាមបង្កើតធ្វើវារៀងរាល់ចង់សព្ទាហើយនឹងតាមលទ្ធភាពនៅពេលដែលខ្លួនឯងទំនេរតែឥឡូវយើងចិត្តជុំហើយនេះយើងជុំហើយពេលផាតចិត្តជុំហោធំធំសប្បាយចិត្តណាពួកផាតយូរព្រោះឯពេលខ្លះយើងធ្វើការងារលើផាតចែកជីទូទៅយើងជិះបើនិយាយពីការងារយើងធ្វើលើផាតការងារប្រចាំយើងផាតហូផាតអីចឹងណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងចង់ឲ្យវាស្អាតអីចឹងពេលដែលយើងផាតហើយពេលដែលយើងបង្កើតសន្លឹកផ្សេងផ្សេងវាមានជំរើសច្រើនទៀតអញ្ចឹងអញ្ចឹងសិនឡើយទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំតផាតហើយឥឡូវខ្ញុំបានផាតហើយអញ្ចឹងពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាផាតហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា complete sell ផាតអូម៉ែឥឡូវខ្ញុំផាតហើយនេះដល់ពេលខ្ញុំចុចចេះដោះស្លេចឥឡូវខ្ញុំដោះស្លេចផាតហើយ
hay dùng chạy phát lửa ấy mùi khơi bị bật đấy bật ở nè tầng ngọt này không phát chân bởi để dương xeo vía cho những đó sẽ lệch phát này hay dùng phát thầm mây ấy cái đó cứ bị bật cạch phát thầm mây bị ở nơi chỗ chạy chân vì dương thật là xeo bọt xeo tìm giật click luôn bật phát năng bật ok tại lời dương phát bàn ấy dương cạch thủ còn nè tầng ngọt này ai bật cạch mà này cạch các bạn cười nhớ được có tên là tầng ngọt này ăn bạc cát các bạn mà các bạn bạc cát mà các bạn chứ à lấy để dương phát lơ hụt mình nữa chân đập bên để dương delete bệ rồi delete tới đi đại hụt mình nữa rồi chân dương inverse với mình inverse tới background chân dương đại mà background với những cái à lấy dương ba nhục còn một tại vì dương miên bị thi mùi tiệt nè bị thi mùi tiệt này tầng ngọt này ai giờ bị miên bị thi chờ ta lấy nhung vô thẻ bị thi mùi tiệt mà thằng này nè a magic eraser tool này không kể thì bởi nữa nè nè tặng ngọt kia mà nâng viết đạch lơ bò dù đấy viết bò background viết đạch lơ bò background nâng nè hình chân là bò so chân viết sổ đá nhưng chắc tới bên này viết đạch này khơi nhờ nhưng mà chăm hạt hạt các bạn này nhưng hạt ta có lại sợ được có dưỡng select ta có lại sợ so so nhưng đạch chân thế các bạn ta lớn bằng năng ok cái những ban hiệu quả thái chẳng dương dương đường vô của quá ta đạn lên tầm hôm mà mỗi đề minh tầm hôm đập bài sập nắng nắng nhẹ tầm hôm này bay rồi resolution mới hình chụp bá thế do RGB cái lớn nắng thấy background vài lớn những bài này để những tiêu hiệu quả mà chẳng nhẹ tầm hôm này ai phải hiệu quả thông thứ tam chấm lòng chặt chẳng về được không ca thua hiệu quả nắng đáy nhẹ tầm hôm này thở đắng tha về để dương thua chỉ lịch đi chùm riêng rồi cả trang đẩy nhưng thở đã mau kiên hàng chuyến rồi cả hàng đam cha cả bán với những tục bà lọt xong đẹp nhưng xe xó chẳng là nè xe xó là hàng này ấy chẳng là ok lấy những ban hiệu quạt bằng năng hay tụm nè tỏ cái đại cha cả bán nè tỏ cái đại cha cả bán lấy xe xong lấy chùm lòng cho bọn nè tỏ cái này nè thường các những thở miên bà lọt miên ấy à lấy những mặt trang ban bê cả hòn xó thì chẳng nè tỏ cái này ai nè bởi nè tỏ cái này cha gradient thưa gradient viết này tạo ra thưa background gradient to tại bởi này tạo ra ở chế tế rồi còn này tạo ra trong do bị internet miên tiền những cái lớn những trong ban xa món này này tạo ra vai background color HD này tạo ra color ấy mùi mà color lấy color năng của bạn này color này của bạn này lấy dùng cho color năng á cell này chết nhẹ click down á à color năng được sao dùng chạy lơ bia này chạy lơ bia má bị chọn là năng hay dùng chạy cell à má này việc bàn rồi đặt lên desktop ok nhưng sale rồi vậy cho nên lại mơ tới miên tròn mà phải đang lại đặt nhiều dịch các bạn ấy các bạn là hai vì miên này thế này cái chặt má bị blue cái sổ blue rồi chẳng chẳng sai nợ tặng ok này chẳng về đây nợ tặng ok này rơi vía cất nợ tặng ok này thở mơ po ở đây ok mơ po nhưng cất lừa po nhưng cất lừa sò tập po nó vừa để dựng đã sò sò mà nhà nhưng thật cất cả là nhưng lấy những ba là po mà như thế nhóm ban po mà những hai lời nhóm place về mà để rửa chặt vô chẳng để tôi ở cái này tiền cho chơi mà các bạn làm lớn nhóm vô lấy nhóm lục sao tôi sẽ đặt bàn mở toán nhóm lục delete mà để ở cái này vô nè các bạn đấy nhóm lục nhóm vô là place link ní rồi có mối tiếp này tôi ở cái này tiền cho mà các bạn được ok lấy nhầm ai về nhầm ai về nó khom nhầm vô nhầm ai về nó khom yên tiền về mà khom hộp tròn tầm anh này dương á hai dương ai em mẹ dương control thí hai dương tiền về thom ok dương quay bàn tầm hôm mình chẳng mà này đã ok khơi bỏ so nó rụt qua đó bỏ so nó rụt qua đó cái nhận chẳng dương chẳng lúc dương pha tí tớ dương pha chẳng có ba dương pha tớ thứ ca nghe tròn thì anh này tặng ngọt này khơi pha chẳng ta bữa này tặng chết lúc bà cài lúc quay lúc tiếp các bạn nhưng pha chẳng nó nhưng pha sẽ đạt chết thôi này ok nhưng pha thấy ây da comment thi mà vì bạn sẽ lại chỉ control thi mà nè đưa con này tặng ngọt này chạy comment các bạn chạy control chạy à cái này nè nè nhà nè pa nè chạy mất vì sợ lệch hai này tặng ngọt này delete nhưng chạy lục mình cứ vì ở đá để sao tại vì chỉ smart object chẳng bao giờ gì vì smart object vì ở thời càng như ở đây
chất toàn ai phở ca nghe là việc bình lên em ta ăn lại là cái xe bảo viết cứ bây giờ thật ca nghe cho mùi mà học chất tiên hụt châu ở chấn cư dân tiên hụt tôi thống vô ách bay trong vô tự so đó nè nhưng ai thật ca nghe cho mùi nâng laser mắt đi các bạn này mình ta lỡ nhưng bạn biết cho những click click làm việc tới hay nè giờ biển năng máu hay chạy mà đại dây dương sẽ lại tới nè chứ dương delete mà kênh vậy nhé sẽ lại tới dương delete delete nên lỡ ai mẹ dương nè hộp hiệp nên lỡ lấy hộp hiệp nè thì đại dân chẳng lỡ hộp hiệp thì đại dân chẳng khi đại chẳng lại đó khi mơ tới dương khi xa là khi dương mơ tới dương tình hồn mà chẳng bây vì à cái này vì à sai từ lơ bây cái nào đã chân cái này nó mà nhâm chân ôi miên sầm màu chân nhâm bạc lại giờ mùi máu nhâm giờ rose thu nè hay nhâm giờ opacity với thầm ở xe thầm mà phai mùi với sai chữ ba nhâm giờ po so mà hay nhâm phát nó khỏi hụt quạt được có hụt từng ăn năng mà ở vì hàng so hay nhâm ai bảo dưỡng thầm thì nhâm chả máu hay mà tập với nhâm cho lục lúc này nhiều lúc à eraser này mà hay nhầm do opacity về tối mà nhầm lúc là lại như à lại là nhầm mặt trăng trăng ở à, việc khơi nhà hộp định môn mình chẳng á lấy chập đám cái nhưng lúc là đừng tới nhưng tốt lại là bon choi mà đây chúng ta về hiện khởi lưu trên bị cọt chẳng á phần này hay tiếp tục chúng ta về anh nói là sai từ nãy từ ngọc này cho nay chẳng á ta mà rom này từ ngọc này anh chắc những ban thủ quát những ban background này background là tôi lại đổ ban về đại dương này đó cái iron nó lên internet ai khuyên sản sản chớ nó luôn này luôn chết thôi và cả luôn ấy có bán này nữa chẳng hạn à lấy tiền tôi thật mà đâu lấy p để này tôi học trong thời ca nghe phải tiền cho cho vấn đề này ai chạy lên lời giới cho chọc sao này nhưng mà thời ca là đang cho chọc sao chẳng bị ắt đa thì nè chẳng những ai ok những một tí họ tên lơ Obama thay nhầm do nhầm do phần thông tin tới hay nhầm đặt nhầm ai ưu tiên hơn là nhầm đồ màu không ai đặt ưu tiên hơn tên lơ nhầm ai ưu tiên hơn tên lơ bắt ở thì còn mình mới có thể nhá cho sao ăn lên nó không ai nhầm lúc này chẳng sao ai nhỉ à sao này tạo cái phở thu nhỉ nâng á nè đó cái ảnh mưa nó còn mê riêng nhóm mình mê riêng nâng á nhóm đặt tí còn dạ ạ thờ cái dạ thờ gì này cậu thì thờ ok nên chẳng bên này là nó kia vai ạ thờ gì này cậu đó nhóm có ban và dồn mê riêng nâng nó không chờ nào bao nhiêu hồi mà đó ấy nhóm mê riêng nâng chẳng nè nó kia ai nè chạy thêm á hay là ô về tranh bò nè bò chẳng á ấy nhá ôi nè nó do nè mẹ nè chả làm nè do nè chả rẻ thơ nè bữa nè tặng ốc thì miên lên nướng ấy nè tặng ốc này châu biển nè chỉ lờ nướng máu bên đầu nướng lờ nướng máu bên lô chanh mà chả rẻ thơ nè đó nè đó chính cái việc đại diện đại ti còn cái mày bữa đã tới đó toàn đó ở bữa sân trên nè tặng đã toàn đá nên lơ mát bên nước lại nè nè tặng preference do biển thai nè nè đã chạy bị thai mất nè giờ nè hay sell hay ok bật tới bao một bên màu mùi ta bật được trong window với được trong edit mất nè ai ôm mà khó mình khơi bị à bị preference nè ok bật năng chứng tại tôi nó font dương thời thời họ font nào ở ở sổ mới chứng năng ở thoát chứng năng này chứng nè dương hở đa dương mình cho ta đã từ ở ta rui rui tê chứng pk nghe năng dương thời thời bây giờ dương họ mở định mình cái mặt mặt mình sẽ là đã này cho cái thì còn hình mê chẳng tới khi nào đó cái đã bỏ sót thì hiện lệch ở chân về này tặng ở cái đi sàn chân này tặng ở cái khi bỏ sót cho thì còn hình mê chân này tặng ở cái ai miên chờ chậm rỡ nhưng đi sàn nhà só nhưng ai trả lời nhưng ai ôm một phần này mà nhưng ai đã bỏ bỏ chắc có bán này nhưng bật má khơi nhọn bỏ chân có bán nhờ ai xây có bán được rồi tặng ở cái ai bò hiện cho ba chân nắng rồi bò lương ấy chẳng á bò đấy á cười nhở chắc là nắng mồi à nắng ai mới tiết này tao cái ai lên style anh máu để dừng này tao cái chơi lơ chơi click nam lơ à layer so nắng ấy hai lần là nhiều bị blending option này
dương địa nó nướng mình style cho nên tao ngay lên sạt đồ lên em xanh xanh nướng lên straw bây giờ là những đã sạt đồ muối chúng đã sạt đồ với khơi cái gì cầm mèn mèn mất này ai sạt đồ này tao ra do xe của ba là những đã chồng chắc cái xe đó nhưng do xe đó lại sờ lại lên nữa này đi mọt đây cho nó cầm liệt vía mọt tùm hôm sai được lại chạy thì chắc là lên vì thế đó còn nhiều phần nắng hơi nhưng khi vì xa đó trắng phần nắng trong cho strobe này chạy strobe á là từ cái thơ ca đó strobe là xa ta à so dương đi po so một dương việc bằng là chúng ta strobe bằng hôm đó vậy tới nhưng còn là thơ chữ ưu tiên hỏi này tạo ở cái ai lê nhờ thơ mẫu đấy các bạn nhưng thơ toàn là dương pin chất chậm dương do nhưng mà thơ ca strobe với nhiều phần năng cho những bạn bật chùm riêng mới thì cầm chùm mệt ok chia chùm nón trường hai này tạo cái ai lên style nó phải để bộ bề cả những po anh chẳng á dương quay à chùm mô chùm riêng đi bọn ôm mà bọn những cái chuyện mới bị từ bố này. Ok chết rồi nhưng plate chùm riêng nó đã sợ chạm lấy do thầm và phải buồn ok phần năm hay đoàn năm đó này bộ nó định bong đã tới lớp lớp sinh ra tới giờ nếu mà thằng nó chia lị rịch tranh màu chẳng được cái nông video muốn chúng tôi phải riêng tha chứ là dân phương mà đồ mua dân xeo tờ bình tái video này được gọi bên ấy nhưng ai dân nhưng chăm ban tha video muốn nhưng phải bảo nè tưởng ở cái này thư lị rịch á dân xeo lị rịch mùi mùi do thật đạm tái bởi sân thì nè tưởng ở cái này nè nè đó khi ai mình chuẩn bị mua tiếp nè đó khi ai thơ đôi miền hụt hiệp miền ấy chẳng á hay nè đó khi đâu ta cả lại nè tập ba nè mình tha nhưng thường thì hay sell mùi hay lụng à lịch hay sell mùi chẳng à ní nợ tập đài chẳng có ban đài nếu bị tao muốn những trò phép nè tập khi ai tiện tông tận năng về để dân thua lịch rí dân ai sell thì lịch do tao ấy tầm lục anh chuẩn bị những do tao ta ní ở cho ta nó ngậm miệng background miệng ai ta nên đấy nè tạo khi ai cho background ai ai tạo bàn phủ ấy dương đô tạo lại li ri dương nâng tới dương xeo tới có bê để dương cắt còn con cho mùa premium nó có bị đào đài thế nè tạo khi ai xa bán đô ta nhẹ đô ta nâng á đô ta tùm lục cho mùa hiện nâng á đô tư bị bọn đào ta lơ plus ngã thấy bọn rô sát ở đại tay mình này ánh anh nâng thơm mấy dương cắt cho thơm mấy tới có bán đài ta nó chọc ta này tới bộ vị ở ai dẫn bên bàn hả chẳng hả đôi khi anh chẳng hơi này dân ban ở anh ấy chia tầm lục chuyện mới kênh chấp ba hỏi này tạo kênh chấp ba chẳng bữa sau này thưa chuyện hôm nay được thưa ai kê chuyện kênh chấp ba rồi mơ rồi chẳng á chẳng là khóm đấy nè tạo cái này đã đôi giờ logo Facebook đưa cả logo ấy đưa cả logo tại YouTube logo PNG HD các bạn PNG các bạn mình lột áo chẳng vì mình này tạo cái này khơi cho cho nên tạo cái này sale mỗi nơi này là tạo cái này chất chạy click đa mớ này sao à mớ dù phiền chi phá đã khe khe cho có mọi việc mua việc chọn thế hơi nhầm đường tiên vi chỗ này khe khe giá dương tiên cho là không thể chấm nhìn được nè tao khi bàn mà bị bài cản tiên cho màn chấm hai nè tao khi này à giờ vay chung mua ấy nè tao khi này do thêm là ngày bạc cả đã mới dương sở vốn ổn định được ăn lệ dương sở vốn đấy nhớ hai này đó có nên diễn lên style đã nơi lý các bạn đã nơi các bạn đã dương sở vốn chết rất là đã đi thủ nhé rồi có những đại tu chiến nữa đã chẳng tới có ba rồi có đã chết tới đã chết đã tuần đấy ok chắc là sai lên này tầng ở khnì tế nó ca đi sáng nhớ admin y tế hay nhớ ở quay đời nhôm trong bây giờ này tầng ở khnì sùng khăn nó còn nướng tim muối nhôm sùng khai mà quấn chạy to ở quay đời sùng khăn tầng ở nướng tim muối bây giờ này tầng ở khnì thơ chấm miếng này tầng ở khnì thật đăng tha này tầng khnì thơ bị pin này nè kê lấy dư nhôm thơ bị cho mà về chắc nhôm chưa màu quả đã lõ nhưng mà thôi hai cái tông background nhung cực từ lớp background nó đã so ta sẽ so đôi là so đi bỏ so chứ mơ tới chụp bài hai trong ca design logo này thì ông không chọn icon lịch
ở design sau khi lấy cho chắc là ta sẽ đặt sạc đồ bị khổ mình có strobe ấy xem xét đôi nhung phép môn năng chân dương thời chế hồ so hồ dương thời chế hồ bộ phê so phone sạc sạc clip shoot vô mà đã đài ok mình chân nó không video nâng admin y tế hơi nâng nhung miên tập bản nâng hơi nè tập ở đây complete chui like nâng share subscribe channel nhóm phong hơi xong tốt và xong thì miên bản hà cầm hóa cho con xem. Để xa tạo video này nhóm kết thành nhóm một ai dây chọn mà tới bên dây chọn tới view trong vò đá xong tốt nè tập ở đây nhóm đăng thành nhóm dây dường chọn đá chẳng nè tập ở đây anh snap cho bộ tay nè tập ở đây anh mơ mơ vì tới mơ nhá mơ hay thỏa mơ tí chứ nè. Ok, bye bye, chúc quý vị video coi tiếp.